Sekhe nevana, sekhe nambonana, niyamazina uNoxolo Grootboom. Noxolo Grootboom. Noxolo ukutsho mama woxolo inene zangaphazama umakhulu wakho kukuthiya njalo Grootboom ukutsho mthi omkhulu ngenene noThixo waxoza kakuhle ukuhlanganisa neli gazi. Liphume litshona waphuthuma uphathelela ukuphatha uxolo mama woxolo belukazi elihle libhanyabhanya kukuyokozela iziqhamo zenzolo ncumolelanga loo mfene ojambase. As you joke about it, indeed God was in a good mood when he formed you as if you were food. Such royalty of the region, such permanence of the province, such shine of the society, such crown of the country, such caliber of the continent, such wonder of the world, such uniqueness of the universe. Uzozibini ngokwakhe ubamba ngazo zozibini kuwe. Kaloku nomongameli uCyril ngokwakhe uthe wahlise sakhe isantya esehlisela ezakho izingqi. Hashe ndini laphi na eli eliphale ngaphandle kokuphambuka engama-37 iminyaka kunjalo nje liphala ngomoya we-esile. Born in Lady Frere, a small town in the Eastern Cape, grew graciously and grounded with grandparents in a Fort Beaufort rural area called Tyatyurha. Kwangowe-1983 xa kanye wawuyoba ngumcwebi kwelegolide, nto leyo kuwe yaba yigolide. Sikwazi kakuhle kaloku ngokwamkela nentobeko. Wathandaza kumnini nto zonke njengantombi enobulumko kwiinto zonke, wavakala usithi kuko konke kweli Rhawuti kunga ndingangapheleli kwiinyunyu zalo, kwaye anga uNdikhoyo angandikhanyisela ndikhuphe abasekhaya kwiiyadi zangasemva zaseSoweto. Kuba ke uNdikhoyo akukho nto imnqabeleyo, wenza nantoni na, naphi na, nangabani na, nangaliphi na ixesha. Sibone kuthe ungengomfundi wandaba kodwa ngexhoba lokugula kongasekhoyo uThandi Mesatywa, sakubona kumabonakude kanti kugqabhuka kweziqhamo beziqokelelene ngaphakathi kuwe. Namhlanje uyidibanisile engama-60 iminyaka ubudala kwa-SABC, uligqala. Siyavuya ke singathi kuwe ngoxolo phumla, kodwa sisithi ngoxolo phila. Amazomoya ngomhlala phantsi wakho ayakhala, uMzantsi Afrika ngawe uyanqwala. Bambi bathi xa beqhula bakunkqangaze njengo-Undertaker. Kaloku akukho qhawe naqhawekazi, ingakumbi kwawezopolitiko, athe akuyibeka inqawe wawaqholela umsitho wawo wokugqibela. Ngelo lizwi lakho lizobe nzonzobileni, naloo magama wakho ayingoma embilinini. It all started with the ikomanisi elikhulu Chris Hani, then Joe Slovo, Tata Sisulu, O.R. Tambo, Steve Tshwete, Tatu Mbeki, Tatu Mandela, then Mamu Winnie. The list is infinity. Oh, Mother of Peace, you have painted and portrayed the true essence of humanity as humility. We know you deliver all those speeches and obituaries without charges. Inene uthe ungaqondanga wawuhlela wawutyeneneza kwangokwakho entlango umendo wemvuyiswano nawe usaphila. Andibasoli abanye xa bebhomboloza ngelithi bekungekho dyunivesithi ibinokwethulela umnqwazi ikuthwese ngesidanga sobugqirha kolweenkobe. U-SABC ebengenokuqingqela umfanekiso oqingqiweyo maxa wambi usaphila. Buvakele ubulumko bakho uxhobisa ngelithi look at your job as an opportunity to serve. One success is just on the other side of service. Bambi bathi usifundisile ukuthi ilitha lelanga lanele bonke, ke ngoko umona sisifo ukanti imvano lilifa. Uye wema khona ukuze uninzi lwethu lubaleke. Uye waqongqotha ubuwena kobukwenza de sotha amalahle esimilo sakho esihle, yaye usiqondisile ukuba indyebo ayikho semaphepheni kodwa isengqondweni. Amazingly, it is your language that became your degree. Sivile ke usithi, "Let's hate not our heritage and love our language." Amazwi esiqhele uweva uninzi selulele ngomqolo lilindele ukwamkela umhlaba aphokokile ngawe gqiyazana. Sikhukukazi esimaphiko angqingqwa, uXhosa uthi guga sithebe kudala usophulela, kodwa namhla ndithi ntshula nangakumbi ntyatyambo ivumba lakho livakaliswe. Ngqanga ngqwili yeqobokazane eliqina umqolo lisiqondisa ngokusiphekela, lisiphakela, lisephulela iindaba njengesizwe ngolweenkobe. Akuwa amathunzi kungamazwi akho ayoba sisikhumbuzo. Ekugqibeleni ubumnyama buya kudedela ukukhanya, ikhwezi lomso lisaya kukhanya. Sisanambitha ke kambe siphela imincili yoncuthu lwakho lokugqibela kumabonakude, Chronicles of Music, yet commanding, so were your words. Siyazalana sizwe simnyama, nindithandile nam ndanithanda, nanga ngawo onke amaxesha niyobeka intloko ningalala nombethe ingubo yemvisiswano, uxolo nothando, ndinithanda nonke makhaya. Halala, halala, siyakuhalalisela nakwelika-enka mama wethu, qhakaza nalapho. What a majestic exit it was. Usapho lwakho labantwana abane nabazukulwane abahlanu, nakuye lowo wakhutshwa embanjeni yakhe, makwande kukhanye. Kuwe mama, manditsho la ukuvala, ndisazi ukuthi nditsho kowavuma ubizo lobushumayeli. Emini intsika yelifu mayikufunqule, ebusuku igqange lomlilo malikurhangqe, xeshikweni kube chos kube hele. Sibona nje siphethe ozenzele mama uNoxolo Grootboom, uqule ngazo kwiphuka leyokuhlanganisa.